buongiorno buongiorno come te sei scutruzzuato? come? mi sono scutruzzuato? buongiorno guarda quante belle qua mettessi tutto scutruzzuato scutruzzuato ecco ci sta la stoffa la stoffa ci sta però le capelli te le si manco che capelli però se io dallo barbi se io dallo barbi allo barbi allo barbi allo barbi se stagano i barbi io non lo canace ma sei scutruzzuato non lo canace i barbi va bene te le fai ma io tu gli ho domandato a mario l'hanno scutruzzuato o no? l'hanno scutruzzuato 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 è lacato l'hanno scutruzzuato quando io non si toglie le capelli l'hanno scutruzzuato va bene mario guardi che esce che scutruzzuato purietta e me lo so accorto e mi dico pure la coce fa le specchiaretta ciao mario ciao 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 ciao